kuvuka abathandayo sithando sami basifele. Thini Thixo? Uyazi ndivela kukuba ndikubona. Yo. Mina ngithandayo lusuku lunye qaba usizapha. Chi? Ngomso uzobe sewumkile apha. Hey, yazi bake sithanda sami, nami ndiyayivuyela lonto. Ngoba umyeni wami xa inosibhaqa angakukwitsha uchame. Yikhelesness yodwa leyo. Yikhelesness yodwa. Kaloku xa yonikwitsha apha andikwitshe ndichame. Ukuba ndifile apha. Siyacaba uzithembanga. Hayi kaloku ngathi kaloku ngikhawula umqala ngelomino yakhe ingqunduva lomhlobo hayi. Ayisuka phofu mnandilambile nabo. Siyandilambile. Lambile. Phofu uyayitya i-alcohol. Baby. Qha indidika ngamathambo. Phofu ayongxaki ndidika ngamathambo. Amanda. Sithanda sami. Mna nawe kaloku sidityaniswa ngumntana wethu. Hayi ungakulinga undigezele njengokuba undibiza apho kumane undivuse ekuseni uzandixelela loo nto. Kaloku utshatile Amanda. Xela ngendoda yakho ngoku. Hayi ungakulinga undigezele mna. Ngumntana wethu xa usidibanisa kaloku yiyo funeka ulale uhambe kusasa. Yikho ndibangela ukuthi ufukama apha ngathi inkukhu namaqanda. Hayi siya uyageza. Thini Thixo? Boy. Anjasuphakuyeru nina ndivile ngwanithetha anidityaniswa ndim. Abantu unjani umntana? Andazi bakwenze. Uyafana nawe lo mntana yazi. Uyabona ke siya ungakulinge ngomntana nami ndisikhulisela ungekho. Mama nathatha ngixabana kangaka manje. Iwili week yakho. Business your mind man. Sawa nesilungu. Oh shit. Siya. Yeah, yo hayi man hayi. Cha ndisenzile wazisa wena. Kutheni phone yakho ku-flight mode? Kaloku xa kwi-flight mode ithetha ukuthini lona le mhlawumbi i-missed call i-missed call yase-airport kaloku leyo. Siya. Uyasebenza? Ya ndiyasebenza. Usebenza phi si? Ndisebenza emsebenzini. Lo ndisebenza ku. Usebenza ntoni? Ngumsebenzi wantoni usebenza wona? Yo Amanda, lo msebenzi ndisebenza kuwo ngumsebenzi womsebenzi apho abantu basebenza khona. Basebenza umsebenzi okusebenza abasebenzi kuze abasebenzi basebenze lo msebenzi ndisebenza wona. Awondli nomntana siya. Zokumandla njani umntana ndisebenza umsebenzi ningekasebenzi umsebenzi ocacileyo womsebenzi wabasebenzi kuba basebenzi ngalokubona abarholi bengekasebenzi umsebenzi wokusebenza. Ndithule siya.